Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Senaknyo kalian tahu kan, materi atu. Abang sia si bang? Awak manggaleh tapi jalan kan? Kok NPM duo kali mah dah. Nyo beko wah lah. Ah, awak tu kan bicara belum beko tu lah. Ko tujuannyo bicara ko, iyo basobok urang awak sadolah di siko, ah. Oh, inyo, sorry bang, maaf ya, beliau. Sorry. Sia dulu di siko yang acok balimau. Harus ado cik anak bengak yang rasa anyuik kito. Santai lah, bisa ranang mah. Mande tu sajo. Yang sebelum puaso ka kuburan biasonyo. Iyo, inyo nan masuk sekolah nan sadolah tu mah. Iyo, iyo. Sia di siko yang solat tarawihnyo full di masajik sabulan? Tepuk tangan. Ndak ado doh kan? Hah? Kayaknyo ayat iko lah dibaco tadi lah. Kalian percaya ndak den pernah maisi ceramah subuh? Hah? Taufik lah malam dah pulang. Lah malam, Taufik. Nah, biasonyo di tengah-tengah tu ado acara muhasabah. Anduang. Maksudnyo den lah bisa. Wah, ang nak manyuruah manarik. Nah, kayaknyo den jago paja ko se lah, nah, gitu kan. Sumpah, apa-apa. Program pulang basamo ko, Bang, ah. Lah, lah, katib, katib, turun, turun. Oh, iya. Nyo sekalian jo den.